Tej laus ib txwm hais tias sib hlub es tsis sib tau, ces thiaj li txawj mob, thiaj li txawj nco. Tiam sis me neej no, cas kuv yuav nco koj ua luaj. Dua kuv tus me kuv hluas nkauj, luag npab ntev, ces luag nim tsub kiag koj mus ua luag sev, luag npab ncab, ces luag nim tsab kiag koj mus ua luag nyab. Yog kuv npab tsis ntev, ces kuv nim tsub tsis tau koj los mus ua kuv sev. Tiam sis me neej no, kuv nim plam tag nrho koj thiab kuv wb txoj kev nkauj kev nraug, es sib hlub luaj npaum li no, koj txawm tso kiag kuv los mus ua lub neej, los mus tab tsuab vej zeej. Thaum koj thiab kuv wb sib sib hlub, ces kuv nim tsis paub tsub koj tes los mus nrog kuv nyob, es los mus ua kuv tus niam tsev, los mus tab tsuab vej zeej rau kuv. Es cas los tsab kiag koj npab lawm, cas kuv li thiaj txawj nco, thiaj li txawj seev txog koj. Lub neej no es tsis sib tau, ces thiaj li txawj nco tiag. Es puas yuav muaj hnub kuv rov qab tau los mus ua koj tug, koj rov qab tau los mus ua kuv tug, es kuv hlub hlub koj li os, kuv tus me kuv hluas nkauj. Sim me neej no, ces koj thiab kuv wb yuav plam tag nrho tiam no li lawm los? Noj qab nyob zoo thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, niam loj txiv ntxawm lawm thiab ib tsoom tub npog ntxhais hluas txhua txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo siab thiab kuv sab suam los tham txog txij no, thiab tias los seev lub suab siab tsis ntev ntej no, es kuv lub suab ho puas yuav keej cuag nkaus li Tuam Leej quab lub, es los tham sab suam dab neeg kev nkauj kev nraug los tias tham sab suam dab neeg cov ntuj kub kab kub tej ntawd, es coj los laug caij laug nyoog rau sawv daws tau mloog, kom txhob laj nyob los tias rau sawv daws tau mloog, rau lub sij hawm thaum uas sawv daws mus ua liaj ua teb sawv daws thiaj li muaj zog, los tias rau sawv daws tau mus pw, es thiaj li muaj zog mus pw, pw tsis tsaug zog thiaj li tau coj los mloog. Es kuv dab neeg Hmoob kuj thov ua tsaug ntau thiab, kuv zaj sab suam no tsis los txog xaus txij no. Es tias nej sawv daws los mloog txog txij no lawm no los thov los pab nias đăng ký thiab los nias aub share los tias nias đăng ký rau kuv no yom, los tias nias tiv tas nias like rau kuv, los tsis ntiav ntej no kuv los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Txawm tias kuv niam kuv los tham es tsis tau txawj tham no los thov nej ho zam txim rau kuv tus tham thiab, twb yog tias niam kuv los xyaum xwb, es tseem tsis tau txawj tham niaj hnub tham tab tau xwb na yom. Ces peb mam sib ntsib dua, vam thiab cia siab tias nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau sawv daws.